Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев Россия президентлэн Владимир Путинлэн улосвыл приёмнояз калыкен пумиськылӥз. Ува ёрос выльдӥськонъя ӵектосэ пыриське. Со улсын 10 миллион манет тыр бадӟымесь воштӥськонъёс чакламын Уваын, Каркалаын но Нылгаын. Пичи Пурга ёросысь крезьгурчиосты пуньыос Россия но элькун вожвылъяськонъёсы вуттӥзы. Крезьгуръя школаын пуньыосын шудонъя ансамбль ужа. Тулыс бусы ужъёс туэ бергес кутскыны быгатозы, но гырон-кизёнлэн ӟечлыкез вылын со шӧдӥськыны кулэ ӧвӧл. Сыӵе малпанзэ вераз туннэ Кун Кенешысь агропромогетъя комиссилэн кивалтӥсез Владимир Варламов журналистъёсын пумиськоназ. Ужъёсты умой ортчытон понна инъет кылдытэмын, кылем сӥзьыл уноез бусыос гырыса кельтэмын. Озьыен, шунам ву соосты гылтыса уз кошкы, каллен пыӵалоз. Туэ удалтытӥсь сылалъёс кылем арлэсь тросгес дасямын ини, эстӥськон вань, кидыс тырмыт. Та дыре шаерамы миллион гектарлэсь ятыр музъем гыриське-кизиське. Туэ бусыосты 4,5 сюрс гектарлы паськытатыны чакламын. Туннэ тодмо луизы Удмуртиысь тужгес усто ужбергатӥсьёслэн вузкарон пусъёссы. Ортчем ар понна «Бренд Удмуртии» вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы но тужгес яркытъёссэ, синйылтымонъёссэ пусйизы. Туэ конкурсэ элькунысь 46 огазеяськонъёс пыриськизы. Соос пӧлын машина лэсьтон, капчи промышленность но сиён-юон поттон ӧръёсысь предприятиос. Вормисьёсты быръизы пӧртэм удысъёсъя но номинациосъя. Оглом 32 огазеяськонъёс пусъемын. Сӥё-дано ужрад бере ужбергатӥсьёс асьсэ вузъёсынызы тодматон радъязы. Элькунлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов Москваын Удмуртилэн ялан ужась представительствояз тыршисьёсын пумиськылӥз но азьланезлы ужпумъёс пуктӥз. Валтӥсез соос пӧлын шаерамы инвестициос кыскон, пусйиз улослэн кивалтӥсез. Сое быдэстон кулэ каре выльдӥськемез но азинлыко ужамез. Александр Владимирович шуиз, что луонлыкъяз татын вань, малы ке шуом, мукет постпредствоос тоже инвестициосын ужало. Постпредствоын со уж нуиське вал, нуэмын, но туннэ со ужез кулэ азьланьтыны. Туннэ постпредствоын та ужын интыез туж бадӟым, шуиз Александр Владимирович. Трос квартираем коркаосты тупатъян-выльдон понна тыронъёсты ӝутыны дэмлало. Сыӵе ӵектон верамын вал туннэ Кун Кенешлэн президиумезлы. Та дыре лифтъёсын коркаосын улӥсьёс капремонтлы котькуд квадрат метрзы понна 6 манет 70 коньы тыро. Лифтъёстэк коркаосын взнослэн быдӟалаез 40 коньылы ӧжытгес. Лыдпусъёс юнматэмын вал 2013-тӥ арын. Со дырысен лэсьтӥськон материалъёс дуноязы. Соин ик тыронъёсты но вуоно арысен ӝутыны ӵекто. Лифтъёсын коркаосын квадрат метрез понна 7 манет 30 коньыозь, лифтъёстэк 6 манет 70 коньыозь. Но депутатъёс таӵе ӵектонэн соглаш кариськыны ӧз дыртэ. Соос элькун кивалтэтлы та ужпумез выльысь эскерыны дэмлазы. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев Россия президентлэн Владимир Путинлэн улосвыл приёмнояз калыкен пумиськылӥз. Кыӵе юанъёсын, ужпумъёсын вазиськылӥзы улосчиосмы удмурт парламентлэн тӧроез доры но кыӵе юрттэт соослы луоз, таяз возьматонамы. Нырысь ик Кун Кенешлэн тӧроез доры вуиз Ижкарын улӥсь Станислав Каракулов. Со Афган ожысь сӧсырмыса бертэмын. Азьвыл аръёсы таӵе категорие пырисьёслы льготаос сётӥсько ке вал, федерал центрысь солы уксё висъяськемысь дугдӥз. Улосвылъёс асьсэ бюджетъёсазы солы коньдон чакланы кулэ. Но улосвыл льготаосын герӟаськем вань ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны уг быгаты. Вань сыӵе вопросъёс пенсионный, шуом, кудӥз решаться кариське только на федеральном уровне. Ми потом законодательной инициативаен и чакласьком, что депутатъёс, кудъёсыз быръемын асьме регионысь Государственной Дума, соос тоже поддержать карозы. Вашкала удмурт гуръёсъя «Чакара» фестивалез радъяны юрттэт курыса вазиськиз Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзылэн тӧроез Флюра Чибышева. Ижкарын мытэм фестиваль бурдъяськиз, элькунмылэн палэназ выжиз, Россия ужрадлы пӧрмиз ни. Туэ со Татарстанын ортчыны кулэ. Ас кожаз гинэ общественной уж, общественной организациос ортчытыны уз быгаты. Соин понна милемлы юрттэт кулэ правительство, соин вазиськем вал ми коньдон сярысь. И, ну, конечно, юрттӥз милемлы Владимир Петрович, туж бадӟым тау шуиськом Камсьӧр удмуртъёслэн нимынызы. Аслаз шугъяськонъёсыныз вазиськиз Иван Волков но, со ужтэк кылиз, нош кузпалыз нылпи ваёно. Ӧнерез ӧвӧлэн калыкез ужен тӥянъя центрын дворнике гинэ уж чекто. Уждунэз мурт квартираын улэм понна тырыны, дышетсконзэ азьланьтыны, улыны-вылыны уг тырмы. Владимир Невоструев оскытӥз, уж шедьтыны юрттоз шуыса. Удмурт парламентлэн тӧроезлы тау каремзэ вераны вуылӥз тодмо журналист Олег Шибанов. Со ож аръёсы будэм нылпиос сярысь книга поттыны юрттэт курылӥз вал. Туннэ та книга потэмын, библиотекаосы вӧлмемын ни. Автор тау карыса Владимир Невоструевлы но кузьмаз. Борис Петров, Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов. «Мынам Удмуртие» телеканал. Сарапул ёросысь Симониха каргуртын улӥсьёслэсь тазалыксэс эскеризы но эмчиосын кенешизы. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ огдырлы быдэсъясь Александр Бречалов косэмъя, Симонихаын улӥсьёс доры Сарапул ёрос больницаысь эмчиос вуылӥзы. Адямиос вирзэс эскеризы, УЗИ, ЭКГ ортчизы. Озьы ик каргуртэ эмъюм вайизы. Али Бречаловен пуктэм быдэстоно ужъёслэн тужгес но секытэз кылиз. Куашкан калэ вуэм коркаосын улӥсьёслэн соос отын уло шуыса верась кагазъёссы ӧвӧл. Куке но татын 10 сюрс пала адями улэ вылэм. Камский ГЭС лэсьтыку каргурт вуылы кылёз шуыса, калыкез Камбарка но Сарапул ёросъёсы выжтӥзы. Соку ик калыкъёслэн ас коркаосазы уло шуыса кагазъёссы ышизы. Та ужпумъя али каргуртын юристъёс ужало. Отын сыӵе тунсыко югдур вань на, най, сизьым корка пӧлысь витез гинэ вань на. Но кыкез, кудӥз физически ӧвӧл ни, со куашкамын ни, быдтэмын ни, но отын но адями прописатьтэмын най. Со корка ӧвӧл, адями улэ по документам. Вот тоже парадокс кыӵе ке но кылдэмын. Ну вот, али шуко, каньылгес луиз, но тани али отчы сётыны уж секыт ни. Всё, сюресъёс кошкизы, Кам паськытгес луиз, мон, конечно, звонить карисько соослы, мылкыдзы нормальный, более-менее, осконзы адямиослэн кылдӥз табере. Вот со и самое главное. Ленинлы синпелет интызэ воштоз, каргуртлэн шор люкетэз выльдӥськоз, шутэтскон интыос кылдозы. Ува ёрос «Городская среда» ӵектосэ пыриське. Со улсын трос воштӥськонъёс чакламын. Али проект бордын уж мынэ, ёрос кивалтӥсьёс калыкен кенешо, кагазъёс дасяло. Вань ужъёслы туэ Ува ёрослы элькун бюджетысь 10 миллион манет висъямын. Уксё ватсаськоз на ёрос коньдэтысь но. Нырысь ик воштӥськоз администраци юртлэн котырыз. Писпуос улэ неоновой лампаосын фонарьёс пуксёзы. Юрт азьысь площаде бадӟым фонтан ӝутскоз. Соин валче Ленинлы синпелетэз али сылон интыысьтыз палэнэ выжтозы. Мы стараемся переосмыслить и привести в порядок именно ту центральную часть, дополнить архитектурными формами малыми, разграничить пространство движения пешеходов и транспорта, создать комфортную среду для маломобильных групп граждан. То есть очень большой комплекс мероприятий. В конечном итоге он выльется уже в конкретные решения. Али воштӥськонъя проект бордын уж мынэ. Кенешонъёсы пырисько егитъёс но каргуртын кема аръёс ӵоже улэмъёс. Лыдэ басьто котькуд малпанэз. Кылсярысь, арлыдоос соглаш ӧвӧл Ленинлы синпелетэз выжтонэн. Таяз арын Октябрь революцилы 100 ар тырме, синпелетъёсын нюръяськоно ӧвӧл, шуо. Семьяен поръяны шутэтскон парк пуктоно, пе. Соин валче утёно вашкала юртъёсты но. Асьмелэсь историмес, азьвыл пуктэмъёссэс, соосты, это, тӥни со зданиосты чебергес карыны, фасадъёссэс, и посёлок Ува азьвыл всесоюзных этих различных бадӟым конкурсъёсын всесоюзных призъёс басьтылылӥз. Чебер вылтусынызы ушъяськыны уг быгато туннэ каргуртын интыяськем крезьгуро школа, искусствоосъя музей, ёрос лыдӟиськонни. Уг тырмо чебер шутэтскон интыос. Писпуос, конечно, урод коркаосты но басьтыны можно вал. Сяськаос, флористъёс, специалистъёс, конечно, мед луысалзы. Гужем но сяськаосмы но чик ӧвӧл вань. Вань милям татын тани паркмы, отын юмшаны пичиосын, пинал атайёс, анайёс, наверно, большегес ветлысалзы. Но отын со милям чик благоустроить каремын ӧвӧл, отын песок, отын асфальт но кулэ вал. Ува каргурт сяна, ӵектосэ пыриськозы на Нылга но Каркалай черкогуртъёс. Та гуртъёсын кулэ кылдыны сыӵе улон интыос, кытчы мылкыд карыса ик улӥсьёслэн лыктэмзы потоз, кытын пичи пиналъёсын луоз инты ветлыны, тупатэмын луозы туала куронъёсъя. И всё же ведь соос куо кылдытэмын, соос вужмо, соос пересьмо, коньдон ёрос бюджетын сомында уг луы, кӧня вот сое тупатыны кулэ коньдон. Та ӵектос 2022-тӥ арозь улонэ пыӵаны кулэ. Ува каргуртын но ёросысь кык черкогуртъёсын благоустройствоя ужъёслы сӥзем программаос туэ коньывуон толэзёзь дась луыны кулэ. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Йӧ вылын чорыган вакыт йылпумъяськиз, но визнанэн пукисьёс шур вылысь кошкыны уг дырто. Нош со вакыт йӧ уло кышкыса шаерамы кык адями быриз ини. Удмуртиысь МЧС-ысь ӧнерчиос Кам шур вылэ рейдэн потазы. Соос ало, Кам шур ӧръяське ини. Йӧ заливъёсын гинэ вань на. Тулыс шунтӥсь шунды, векчиясь йӧ шоры учкытэк, йӧ вылын пукисьёс али но пумиськыло на. Чорыгасьёс тодо, трос чорыг шеде нырысетӥ но берпуметӥ йӧ вылын. Тулыс кышкытлыкез чакласьтэмъёслы йӧлэсь зӧкталазэ одно ик мертано. Соин валче чорыгасьлэн ки улаз луыны кулэ кык кортчог, гозы, утись жилет. Каллен ву потӥське, уже ветлэмез дунӥськом. Тазьы обычно арнялы кык пол, куинь пол ветлӥськом, куазь чебер дыре. Куинь вылэ выдыса, тазьы юэ вылтӥ уяса потомы, если что. Так что ми опытный уже, дышето вал армиын тоже, кызьы спасаться карыны. Та вакытэ тулысъе кышкытлык кылдытэ нылпиослы. Анай-атайёс алымтэен соос но йӧ вылэ пото. Ӧнерчиос куро пиналъёслэсь шудон, люкаськылон интыосэз эскерыны. Удмурт артистъёс азвесь шпага понна нюръяськозы. Вуоно арня вискын Москваын арт-фехтованиея калыккуспо фестиваль ортчоз. Ужрадэ удмурт театрысь егит артистъёс пыриськозы. Соос Россия улосъёсысь, Франциысь, Чехиысь, Великобританиысь но мукет кунъёсысь артистъёсын одӥг сцена вылын вожвылъяськозы. Но спорт спортын кадь ӧвӧл, ваче пумиськонъёстэк, шпагаосын жугиськонъя адӟытонъёс луозы. Номерын, кудӥныз мынӥськомы, со спектакльысь люкет ӧвӧл, со юри лэсьтэмын одӥг номер, нимаське «Пумиськон». Кытын одӥг пияш вите нылашсэ но шедьтэк шорысь жугиськон пӧлы пыре. Вот. Ньыль кузя ми бичаськимы: Максим Григорьев, Рома Болтачев, Вадим Дмитриев но мон. Пичи Пурга ёросысь крезьгурчиосты пуньыос Россия но элькун вожвылъяськонъёсы вуттӥзы. Пуньыосын шудонъя ансамбле крезьгурчиос нылпиос пырисько. Кыӵе луыны кулэ крезьгуро инструмент чотын, кутӥськись пуньыос но малы нылпиослы соос сокем кельшо, вералоз Анастасия Тутаева. Пичи Пургаысь крезьгуръя школаын пуньыосын шудонъя ансамбль одӥгез тужгес егитэз. Кылдытӥз сое Марина Стяжкина. Дышетон программаяз ритмъёсын сурет кылдытонъя урокъёс. Азьло ритмъёсты кылдытыны барабанэн дышетскылӥм, шуэ ӧнерчи. Ог вакытэ уже кутыны кутскизы пуньыосты. Табере пуньыос тужгес кельшымонэз инструмент луизы, котьку ки улын. Дуно но ӧвӧл. Люба Красильникова шудыкуз ваньзылэсь висъяське, адӟиське, нылашлы туж кельше, задор мылкыдын пуньыосын шудэ. У нас преподаватель играет на правой руке, все играют правой рукой, а я левой рукой играю. Но потом уже как бы привыкла, то, что как правильно ложки держать и так далее. А как правильно ложки держать? Вот так. То есть расстояние должно быть где-то 2 сантиметра, и между ними палец, и от этого появляется мозоль. Много мозолей было уже? Ну, мозолей не было, но пальцы болели. Крезьгурчиос огшоры пуньыослы но бадӟым куронъёс пукто. Соос одно ик кызьпулэсь, нош вылтуссыя котырес мед луозы. Сыӵе пуньыос тужгес но жингрес чузъясько. Нош быдэс ансамблен одӥг ритме шедён понна эшъёсты умой шӧдоно. Кызьы кулэ шудыны, мед ваньмыз умой пӧрмоз шуыса, эшъёсын тани ог-огдэ валаны кулэ дыр. Взглядом соос. Кызьы тӥ взглядом валаськоды? Учкиськом друг огшоры, всё, шудком. Озьы гинэ. Учкиськом, одӥг серекъя, мон но серекъясько, и отын всё мынэ. Шудыны дышетскыны кулэ, пе, 2-3 минут гинэ. Али тыршомы, оскалтомы. Вера, дышетӥськод? Кызьы шудыны кулэ? Озьы басьты, вот озьы. Вот. 2 минут кулэ ӧз лу, 15 секундэн но ваньмыз пӧрмиз. Но со нырысетӥ вамыш гинэ ай. Ритмъёс ог выллемесь ӧвӧл, соосты рос-прос дышетоно. Нылпиос пор, бигер, казак эктон гуръёсты, кадриль шудо, но тужгес кельшымонэз — туала удмурт гуръёс. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.